Sao tho e. Ngo. Kita man ta che. Na tha ve kit le na kibol doh thei talou ding. Chilai in kimu Kuki ho gina hi. Ngo. Chi hi sita. Hello, cha lei. Cha lei jo. Thangsing mol tabang kamu e. Ma, Thangsing mol tabang kamu e. Thavai, thavai. Ai! Thangsing mol. Thangsing sukha na. Vai, anung ya sukha Thangsing. Ka vai nung na. Keiho hin tua hi an kan neh diu ahitai. Chulai mun a hi. Ne mi in view. Ata nang kiphin phin kom nei ma. Kipa kha lou bia. Let's start eating. Anop tai amun chu. Wow. English heran nana. Asa mun chu jijang um he e. Nop val behseh tai. This is the Tengnoupals. Nop dan dan chu jijang sei di um he e. Thingphung um phat a hui kimu lou hita in na. As, tulai tah shooting bolna lou din pa mai e. Amun hi. Amun toh location hi. Tua hi keihon bumin ka nga toh gom uva hi. Gabby's Cafe jong hi akihong tai na. Chi nom nom na chi thei tai. Phat sot tah ana kihong lou chu tua hi kihong ahi tan. As, mun bep bep vang chu. Wow, hi jing e o. Lamka lang tabang la shooting a hi. Kilha so ta lou di tai chulai lah ho hi. Sot tah kihon lou phat a hi ikhat in ho jong hi thi e ga kai tho ahi tai. Mun anop in. Sei di um hi e. Tourist ho jong gari a hung pan dan u hite. Gari neo hoa hi na. Sengke khat jong um in. Sengke mu kha nailou ho nan vetsah vinge. Chi hi sengke kiti hi o. Gari. Sas. Gari, gari. Anop in. Langchan gei hin kap ta ding e o. Koi tabang. Gabby's Cafe, Gladys kati ti jing in na. Gabby's Cafe chi kha nailou nom uva le na chi thei tai. Tua hi gal sunga na kihong lou chu. Hapta khat bep hi nalai na hung kihon kal hi na. Wow. Very nice. Jijang um hi e. Maji majang lei tere kiti ho chai tai. Chi hi. Fu val. Agam nop val, nop vot. Lampi ho jong hi na. Paka that. Koilas. Straight that ahin na. Keiho hi jan hi a jong chu Tengnoupal Bazar langa ka ga vau hi in. Nop mama jing in na. Mun hi sei di um hi e. Gamla ho jong hi anop in. Chilang hi, hita hi chomcha khat i suh chi le chi Tengnoupal Gabby's Cafe a pat a hi na. Moreh kilhung pei pei hita in gamla lou hi in. Sa jong sa pon. Chi hi Gabby's Cafe entrance ahi in na. Gamla lou hi nai cha hin. Hei ha, pahcha ho chu. Koi ham pahcha mu a kipah lou na. Pahcha mu a kipah lou ho chu atanang thim ho ahi ta na hi. Chi hi. Sas. Ajijang um hi. Hoi val behseh jing. In, anop mama jing in, Gabby's Cafe hi, kei jong hi pahcha ka kibol ta na hi. Heo Kim, ka bil a pahcha hi veo. Oi, ka yet ka na chom. Chu bu kithu tau te. Gilkel lou me. Kibol ta. Henge, video he. Sei hin memorial le. Acha, cha, cha, cha. Kani hona na. Kani hona. Lai to ka kilo han ta. Kei teni Kuki lai kei hon ne. Kuki lai. Kuki lai hoilai mun a pat a nahung ham tile. Tengnoupal a pat a. Tengnoupal hoilai mun ham Sila ham tile. Ahipoi. Gaby's Cafe a pat a. Chulai ho loi ka u te ho khun kei vlog a vet dan u e. Nal lheh jing e. Nop dan dan chu ji jang um hi. This is public toilet. Kinal sa be sa na public toilet ang chu. Public toilet sa ti ta chu. Chi public toilet ahi in. Full of decoration tulai hi. Gaby's Cafe a nahung uva le. Pahcha jat jat toh kana welcome ding nei tauve na. Nahet diu khat chu. Anop mama jing in, theng sitset ahi in na, cottage lang ho vang kakap nailou he o, jong le la kan kap ding hin, chi tua hi entrance, entrance a pat a kahung lut ding, keiho bu nehna mun chan, kan kap ding tai. Chi counter, counter ahi in, tua hi keiho hin, cha hi bu kan neh diu ahi. Heo Kim, cha hi neh diu ham? O, cha hi bu kan neh diu ahi in, bu vang a kithuh pan nailou jeh ahi, ken vlog neo neo hin bol ta ding e o. Gaby's Cafe anopna hi, foreign lang toh kilou he na, ji chu, chi hi in ahi ahile, thingphung umdan pei pei hi na, chi hi, Every cottage is attached with tree na. Thingphung toh kimatchat ji ahi in. Anom in. Pahcha ho jong hi. Masanga chu hoitah tah a ana lim bol jiu hin. Tulanga hi mi jong kot akha ji uva hi na. Hoitah hi pahcha ho jong alim bol talou u hin. Hijongle pahcha ho hi gamdap ahi jeh in. Ana hing set set nalai in na. Shooting kibol hen lang le, chulai lah jong hi shooting bol jing thei. Kare, Tengnoupal sei theilou dan hi Meitei te tabang hi. Guju ham kiti le ni jong sa pei pei kit e tu ka in na. Chulai lah shooting kibol jong le kibol jing thei hin na. Anopna hi chi hi in. Chi in vel a pahcha. Pahcha mo a kipah lou ding koi ham. Chi koi hi in. Nop mong mong e. Gophung. Wow. Ji jang um hi a. Tua hi keiho hin an kan kithuh diu ahi tan. Tu jingkah hi ipi me kihon u ham ti vang chu ken jong kahe nai pon. Amun hi anop lheh jing in. Kei thanopna lampang pang ahi chu ahi na. Kei thanopna lampang kiti ho chu hi in. Tua hi. Iti toh mo le kei hin Gaby's Cafe a hi na kan toh dan ding tan ahi, housekeeping department a sa. Menu, Gladys Cafe menu ahi in na, breakfast and light bites. Mun hi khatvei nan vetsah kit ving hi. Chilang joh a koi kikap le nal ding ana. Nisa jeh ahi, nisa lang joh khu kimoh kap den ahitai. Upai umlou. Neh diu ahitan. Hiche chapang hin. Ana neh nom tapoi, ajeh chu jingkah pat a fried rice aneh jeh in. Tunia ka in hin neh diu hi. Ipi pi ham tile, ka u na pat ahitan ama hi gilkel ahin. Bu ahin, ngame ahin, fried rice ahin. Chi kolpo sambal. Sambal kiti ham chi. Ka u nan dop hin sambal ahin, ka neh kha lou tuni vang ka bol cha. Aban le ha. Chi tomato ahin, chi hi asa ahin. Iron ba aban teng le chi ko thangjing. Chi malcha pom le chi. Ka hung kipat diu ahitan. Chi jeh a chu Tua hi, keiho hi, ka in nehna mun u hi nin dong te hih uvin. Gaby's Cafe ahin, chulai khu na, cabin, cabin um ahin. Chulai vang hi restaurant ahin, tuni hi keiho hi. Chi Gaby's Cafe a jan hi apat a ka lhun u hin, keiho family hi. Aneite toh hin inko ahi jeh uva hi. Keiho hin chulai hi an kan neh diu tai. Mengcha. Mimi. Na gilkel ham nang. Kei jong kakichai ta, gari hung tang. Tema bang hung lo dan na chu kin ho. Vicks chu phaten choi o, chu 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 sa. Kakinu de toh khat ve. Jan la kanu chu thip chet chu la. Anu, chinu miang cha bom nalai ham. Anu kare. Thilou ri na mo polythene na. Nani nalup nan nakilhem theng sa, keini kalhem. Ipi kilhem lou le. Iti le ti ta ta. Pi ba mi sum la thou thou. Tua hi, keiho hi kakile diu ahitan. Ka Eeco van u hi. Pahcha chu nal thei behseh. Ahile kei masapen a chu tou ta ve ta. Ipi ti ma. Amasapen a kei tou tange. Ka, oh, kho he. Kei. Ahile amasapen a tou got tam. Tou jeng tai le. Jingkah ni no hung soh in. Lunghal a kai lheh tai. Lunghal a kai phu nge. Hiche pahcha lei lah koi ham a thanom lou ding. Ano, kiche di tam kiti nang ni lim na kila kit hon. Na hi hon ta chu. Isi nam kam hi ta. As, mun nop dan dan hi. Thim lou dan ham ne mi chu. Phana chu. Lunghal um e. Bye bye. Tengnoupal. Gar sa ne ne le na lo so kit di. Gutui. Small gutui. Gutui neo cha khat. Lunghal um e. Ala kiche di hitan. Upai umlou. Good morning, Tengnoupal, and bye bye. Achuba kei mala tou tange ka khut jeh a chu na, koima cha toh na tou doh khompi ta ta. Gabby's Cafe manager pu. Kipa um lheh jing e, tu chu hospitality hoi in. Ama hi ka la lei doh ji hi, ji sa lei dam lou hi. Ama hi lei nat ve hi. U Letsei hi in, ka nini hana hi Kouti Neikim nu hi, neo lai a pat a kana jui ji hon ahin. Kigop jing ka hiuvin. Ipi ji itam tile Kouti Neikim toh kigop jouse ka ji nei tapouvin ahi. Kouti Neikim nungjui jouse ka ji nei tapouvin ahi. Na no tang. Mengcha. Gam hi chana mengcha hin kipu teni nu cha hai ve vo. Athi sa nung ka he. Mi, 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 mi. Lunghal um in, anop in, Tengnoupal chu dalha lou thei lai tapon. Dalha tauving kate, o ka penna thinglhang gam. Akisan ho kipan kit te. Ka chulu. Che kan no di vai. Ka dung. Mi hi bang kichat lai tai pen kije na sai ni. Mi a hai thei lou loi dimset ta. Acha. Kuki te jahaz. Part 2, part 2 de tongo. Part 2. Ai chu chu lai, ai tin mo om le chem ta ti te. Kei sei mo ti le ka kicha he. Ka te kiling dia ta kilin chu. Ka khangtou lheh tai ti tama. Na ta, nahung kicha le kicha, nahung tou nom ta le lhun deu ai te. I lhun diu tai ma. Lei jong gimnei he, ima tata gimnei he. I lhung tauve. Sing hiu le. Damna kati ti tong. No. Pau neo. Veu chu na. Go phaten ka bo to video kila de ha. Ti chu na piang lang ka. Ti chu to lo chu vlog a jao le boi ma video a. Boi lo na. License nei lo mai tha. License nei lo chu ki ta. Mui ta niam lampi nok ta chu. Hoi lang chi ki wa kiang ko na chu tu bu bu kon tan tak ma pi. Lampi nop ta na. Guys. Kilung ga di tai, kong hot pa khu, a temin, ka sopi pa hi. Nu, nu ma ka tol choi powder. A chu ba. Kei chu Pathen lungset a ko ka sa lo pi tu jong ka je thei ana. Ka u khu kicha val val. Pi ti ta. Kong lin lin na. Kila kila lo kya. Kong na kila. A kila mo ko kicha nung. Kyo hi video ke kap to, kong ki bol ko ta. Oi, ko mi hung ta ve, ve ta ne. Hai lo va um na. Ka phone hung kin kit na lai. Ka phone hung kin kit na lai. Kei ko hai lo va. Hu Pathen. Ama BP nei ja ai ko to kha lo ji ja. Kana to kha ji na cho. Masanga. Apa nang i bat le ban. Gang ka loi loi. Tu loi loi.